La lluvia helada golpea tu rostro y cada paso que das se siente pesado, como si algo invisible intentara retenerte. El cielo cubierto de nubes densas oculta las estrellas y la luna. Apenas puedes ver más allá de unos pocos metros. El frío cala hasta los huesos y el sonido del trueno retumba en la distancia. Estás solo, la sensación de vulnerabilidad crece en cada instante. Corres velozmente, intentando escapar de la tormenta. Tienes miedo, tu corazón late fuertemente. Pero entonces, entre la penumbra, visualizas una tenue luz a lo lejos. Decides avanzar hacia ella, impulsado por la esperanza de encontrar refugio. A medida que te acercas, la silueta de una antigua torre de piedra emerge de la oscuridad. Su puerta de madera desgastada parece haber resistido el peso del tiempo y las tormentas. Con las últimas fuerzas que te quedan, llamas a la puerta. Y al otro lado, un hombre de aspecto sabio y mirada tranquila te observa. Su túnica oscura y su barra plateada le dan un aire enigmático. Entra, aquí estarás a salvo. Dentro de la torre, el calor del fuego acaricia tu piel. La estancia es acogedora, con estanterías llenas de libros antiguos y un gran sillón cubierto con una manta gruesa. El hombre te ofrece toallas y ropa seca. Después de vestirte, te ofrece una taza de infusión caliente y señala un asiento junto a la chimenea. Tienes el cuerpo cansado, pero también el alma, dice mientras toma un libro de cuero envejecido. Déjame compartir contigo algunas historias. Tal vez encuentres en ellas algo que ilumine tu camino. Había una vez dos viajeros que cruzaban un desierto interminable. Llevaban consigo grandes mochilas llenas de objetos que consideraban valiosos. A medida que avanzaban, el sol abrasador y el cansancio hacían que cada paso fuera más pesado. Uno de ellos, sintiéndose agotado, decidió revisar su mochila. ¿Realmente necesito todo esto?, se preguntó, y poco a poco comenzó a dejar atrás aquello que no le era indispensable. Aligeró su carga y con cada objeto que soltaba, su cuerpo se sentía más libre, su paso más ligero. El otro viajero, en cambio, se aferraba a cada cosa que había guardado, temeroso de necesitarla en el futuro, pero su carga lo ralentizaba. Su esfuerzo se duplicaba y pronto se quedó atrás, agotado por el peso de aquello que no podía soltar. El sabio te mira a los ojos y te dice: en la vida cargamos con muchas cosas innecesarias, rencores, miedos, expectativas ajenas, y como aquel viajero, el peso de lo que no soltamos nos impide avanzar. Reflexiona, ¿qué estás cargando hoy que ya no necesitas? En un lejano pueblo, un niño se acercó a un anciano sabio y le preguntó: Maestro, ¿cuál es el secreto para ser feliz? El sabio sonrió y le entregó una cuchara con unas pocas gotas de aceite. Camina por el pueblo sin derramar ni una sola gota, le dijo. El niño comenzó su recorrido, concentrado en la cuchara. Cuando regresó, el sabio le preguntó: ¿qué viste en el camino? El niño, sorprendido, respondió: nada, solo me enfoqué en no derramar el aceite. El sabio le envió de nuevo, pero esta vez le pidió que observara el mundo a su alrededor. Cuando regresó, el niño estaba maravillado. Vi flores hermosas, personas sonriendo, escuché el canto de los pájaros. Así es la vida, dijo el sabio. Si solo te enfocas en tus preocupaciones, te perderás la belleza del mundo. Pero si te distraes demasiado, podrás dejar caer lo valioso que llevas contigo. La felicidad está en el equilibrio. En un vasto valle, donde los árboles se alzaban altos y majestuosos, había una pequeña semilla que nunca germinaba. Con el paso de los años, entre los demás árboles crecían y extendían sus ramas hacia el cielo. La semilla permanecía enterrada en la tierra, incapaz de romper su cáscara. Tal vez no fui hecha para crecer, pensaba, sintiéndose cada vez más frustrada.
Veía cómo los pájaros anidaban en los árboles grandes y cómo la sombra de sus copas brindaba descanso a los viajeros. Pero ella seguía ahí, oculta en la oscuridad. Un día, una tormenta azotó el valle. Los vientos rugieron con fuerza y las lluvias golpearon sin piedad. Árboles imponentes fueron arrancados de raíz, sus troncos partidos en dos. Cuando la tormenta pasó, el paisaje era irreconocible, pero entonces algo sucedió. La tierra removida dejó expuesta la pequeña semilla, que ahora sentía el calor del sol por primera vez. El agua de la lluvia la alimentó, y en su interior despertó algo nuevo. Con un pequeño esfuerzo, la semilla rompió su cáscara y comenzó a crecer. El sabio te observa con calma y dice: a veces sentimos que estamos estancados, que no avanzamos, mientras los demás parecen florecer. Pero cada ser tiene su propio tiempo. No te compares, no te desesperes. Cuando llegue tu momento, crecerás con más fuerza que nunca. Un guerrero atormentado por sus errores decidió buscar a un sabio en la cima de una montaña. Maestro, quiero olvidar mi pasado, quiero borrar mis errores, le dijo con angustia. El sabio lo llevó a un lago de aguas cristalinas y le pidió que mirara su reflejo. ¿Qué ves?, preguntó. A mí mismo, respondió el guerrero. Toca el agua, le indicó el sabio. Cuando el guerrero lo hizo, su reflejo se distorsionó. Así son los recuerdos, dijo el anciano. Cuando intentas forzarlos a desaparecer, solo se deforman. Pero si dejas que el agua se calme, el reflejo se vuelve claro nuevamente. No puedes borrar tu pasado, pero sí aprender a mirar con paz. Un discípulo le preguntó a su maestro: ¿cómo puedo encontrar la paz en medio del caos? El maestro le llevó a un bosque y le pidió que escuchara. Al principio, el discípulo solo oyó los ruidos de los pájaros, el viento y los árboles crujiendo. Escucha más profundamente, dijo el maestro. El discípulo cerró los ojos y en medio de todos los sonidos percibió un silencio profundo, una quietud oculta bajo todo el ruido. Entonces comprendió: la paz no es ausencia de ruido, sino la capacidad de encontrar el silencio dentro de uno mismo. Canción africana. Cuando una mujer de cierta tribu de África sabe que está embarazada, se interna en la selva con otras mujeres y juntas rezan y meditan hasta que aparece la canción del niño. Saben que cada alma tiene su propia vibración que expresa su particularidad, única y propósito. Las mujeres entonan la canción y la cantan en voz alta. Luego retornan a la tribu y se la enseñan a todos los demás. Cuando nace el niño, la comunidad se junta y le canta su canción. Luego, cuando el niño comienza su educación, el pueblo se junta y le canta su canción. Cuando se inicia como adulto, la gente se junta nuevamente y canta. Cuando llega el momento de su casamiento, la persona escucha su canción. Finalmente, cuando el alma va a irse de este mundo, la familia y amigos se acercan a su cama, igual que para su nacimiento, para acompañarlo en su transición. En esta tribu de África hay otra ocasión en la cual los pobladores cantan la canción. Si en algún momento durante su vida la persona comete un crimen o un acto social aberrante, se le lleva al centro del poblado y la gente de la comunidad forma un círculo a su alrededor. Entonces, le cantan su canción. La tribu reconoce que la corrección para las conductas antisociales no es el castigo, es el amor y el recuerdo de su verdadera identidad. Cuando reconocemos nuestra propia canción, ya no tenemos deseos ni necesidad de hacer nada que pudiera dañar a otros. Tus amigos conocen tu canción, te la cantan cuando la olvidaste. Aquellos que te aman no pueden ser engañados por los errores que cometes o las oscuras imágenes que muestras a los demás. Ellos recuerdan tu belleza cuando te sientes feo, tu totalidad cuando estás quebrado, tu inocencia cuando te sientes culpable, y tu propósito cuando estás confundido.
Cuando alguien hace algo malo, es porque hay odio y rencor en su corazón, o hay cierta angustia y preocupaciones que creen que haciendo el mal van a obtener eso que desean. Y cuando se castiga causando más daño y más odio, ya sean cárceles, solo hace que todas sus emociones negativas se amplifiquen. Entonces, al cantarle su canción, hace que puedan reconectar con su verdadero yo, con su verdadero propósito, con su amor, rompiendo la cadena del odio y ampliando un nuevo comienzo para que puedan volver a su camino de plenitud. La carreta. Caminaba con mi padre cuando él se detuvo en una curva y después de un pequeño silencio me preguntó: además del cantar de los pájaros, ¿escuchas alguna cosa más? Agudicé mis oídos. Poco después le respondí: escuché el ruido de una carreta. Eso es, dijo mi padre. Es una carreta vacía. Entonces le pregunté: ¿cómo sabes que está vacía si aún no la vemos? Mi padre respondió: es muy fácil. Cuanto más vacía está, mayor es el ruido que hace. Me convertí en adulto y cuando veo a una persona hablando demasiado, interrumpiendo una conversación, siendo inoportuna o violenta, presumiendo de lo que tiene, sintiéndose prepotente y menospreciada a los demás, tengo la impresión de oír a mi padre diciendo: cuanto más vacía la carreta, mayor es el ruido que hace. La humildad consiste en callar nuestras virtudes y permitir a los demás descubrirlas. Recuerda que existen personas tan pobres que lo único que tienen es dinero, y nadie está más vacío que aquel que está lleno de egoísmo, de un supuesto mí mismo. Como dice la sabiduría popular, envejecer es inevitable, madurar es opcional. Aquellas personas que necesitan estar recibiendo validación, que tienen que estar demostrando, que tienen que estar publicando muchísimas historias diciendo: soy esto, soy aquello, tengo tanto, miren mi relación, miren mi dinero. Pero si realmente tuvieran todas esas virtudes, no tendrían la necesidad de estar demostrando, por lo cual detrás de todo eso solo se refleja un vacío. Quien realmente goza simplemente disfruta lo que tiene. Y esto me recuerda una frase que dice: el elefante no le está diciendo a toda la selva que él es el más grande, que él es el más fuerte. El elefante solo camina. El turista y el sabio. Se cuenta que un turista americano fue a la ciudad del Cairo, en Egipto, con la finalidad de visitar a un famoso sabio. El turista se sorprendió al ver que el sabio vivía en un cuartito muy simple, lleno de libros, con una cama, una mesa y un banco con un único mobiliario. ¿Dónde están sus muebles?, quiso saber el turista, y el sabio rápidamente también preguntó: ¿y dónde están los suyos? ¿Los míos?, se sorprendió el turista. Pero si yo soy aquí solamente de paso. ¡Qué coincidencia! Yo también, concluyó el sabio. Todos estamos de paso aquí en la vida. Solo es un momento. La vida es muy corta. Entonces, en lugar de apegarte a cosas materiales, es vivir el presente, agradecer lo que tienes y adentrarte más en la espiritualidad, ya que ese es un viaje y debemos prepararnos para lo que sigue. Aprendizajes. He aprendido que cuando estás enamorado se nota. He aprendido que una persona que me dice: me alegras el día, me alegra el mío. He aprendido que siempre puedo orar por alguien cuando no tengo otro modo de ayudar. He aprendido que no importa qué tan seria requiere la vida que seas,
Todos necesitamos un amigo con el que podamos reír a carcajada. He aprendido que algunas veces todo lo que una persona necesita es una mano que sostener y un corazón que entender. He aprendido que la vida es como una espiral. Mientras más se acerca al final, más rápido camina. He aprendido que cosas pequeñas que pasan diariamente son las que hacen la vida espectacular. He aprendido que debajo del duro escudo de las personas hay alguien que quiera ser apreciado y amado. He aprendido que Dios no hizo todo en un día, que me hace pensar que yo puedo. He aprendido que es el amor, no el tiempo, el que cura todas las heridas. He aprendido que cada persona a las que conoces merece ser obsequiada con una sonrisa. He aprendido que las oportunidades nunca se pierden. Alguien más tomará aquella que tú dejaste pasar. He aprendido que siempre debes decir lo que sientes, porque no sabes cuándo dejarás de ver a esa persona. He aprendido que no puedo elegir cómo me siento, pero puedo elegir qué hago con respecto a eso. He aprendido que todos quieren estar en la cima de la montaña, pero que toda la felicidad y experiencias agradables suceden mientras escalan hacia ella. ¿Y tú, qué has aprendido? El sabio cierra su libro y te mira con serenidad. Estas historias te acompañarán, incluso cuando dejes este refugio. Reflexiona sobre ellas. Deja que su sabiduría se asiente en tu corazón. Te acomodas en el sillón, sintiendo la calidez del fuego. La tormenta sigue rugiendo fuera, pero aquí dentro todo es calma. Cierra los ojos y duerme en paz.